pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi Abwana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi Abwana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndi Abwana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndi Abwana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndi Abwana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndi Abwana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti cha achimwene lero ndikuyamika kwambiri kumwamba kuti ndapeza danga lokulembera kalata niyo achimwene anga ukondeka. Zikuyenderani bwanji kumeneko? Kuno kwanu kunyasanda ayi tunkhasako pano tsopano kwayamba kuzizira. Nthawi yake ndithu moteka mtimaka kamba tsopano khazikika pansi tsopano. Pakatipa zimaopsa kuti kodi chaka chino ufuna kuchitika chiyani kwenikweni. Nthawi yoyenera kuti tizikhala ndi nyengo zizira ndiye kumapezeka kuti kuli dzuwa laphwe ngati la mwezi wawo kutobala. Zena zochititsa mantha kwa basi. Mundilolere lonso tiyamikire omwe aja Khwezy buses kamba kuti guliraso sitampa tsiku la lero ndege zapansi amwene kukwera basi za Khwezy umadzonso kuti ayi wakwera basi zodalirika mtima umakhala uli pansi uli pa intaneti yaulere njira yonse ukuntunda ukupita pang'ono-pang'ono. Kutauni kwakuti kukumachitika misonkhano kaya zomwezi zokoza zosiyanasiyanazi kaya kupatho kuno akuti mabwana kumeneko mamulumuzana amakhala akambirana mmene tingachitire kuti kwathu kuno zinthu mwina nkuyendako. Sinofuna kuti ndikhazikike kwambiri pakulakwitsa katchulidwe kamayina kamene madolo ena ake akhala akuchita kumeneko. Ajada ati pakamwa ndipodya sanchere pamalakwitsa anali ngati aona ndithu. Olemekezeka anduna komanso mzungu amene kulakwitsa ndithu zimene zalembedwa atu papevala munthu utota akuchita kuwerenga papevala koma satana chatuwa mwamva ino kumusokoneza munthu basa amvekere nena kuti olemekezeka mtsogoleri ochatsika olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri ochatsika kuli iyi abale kuchitika chani koma usalimana wonso ndikufika podaba kuti kodi mmachira chani kodi mchipinda muno anthu awiri kulakwitsa kumalakwitsa zofanana. Ujeni zolakwitsa mayina abwana ndi mphwaozi zakundi kumutsa kuti kuyiwala kulibe mankhwala posachidwa apayenanso otolatola nkhani adayiranso chimodzimodzi kulakwitsa kwa mtunduwu ndipo nkhani zake sizinathe bwinoyi. Anapitisidwa kaye ku nyumba iweyo utchula bwanji kuti wachiwiri kwa abwana olemekezeka ochatsika akuti umeti tiye kapume uko kulephera kupepesa kuti pepani mabwana pakamwa apa mpakudya za mchere apa ayi ndithu nkhani yosamveka. Lero ndi anduna ndithu kuchita zomwezo zimene otola nkhaniyo adachita nthawi yake pomwepo ndikudzati sole anokungoseka kuti zimatha kuchitika nkhani yatha koma ena adachita nazotsoka anatchulidwa mayina achilendo ndipo nkhani zake sizinathe bwinoyi adapachira kaye ulendo kapuma ku nyumba. Kulakwitsa kwa anduna komanso mzungu pa mayina oti adalembedwa papepala bwinobwino zikutionetsera kuti zilibe kanthu kuti ndiwendani koma wina aliyense akhoza kulakwitsa ndipo timangoyenera kumvetsetsa bwinobwino. Izi chabwino zilibe ntchito
paja ndakamba kale kuti tsiku la lero sindikufuna kulunjika kwambiri pa nkhani imene yakulakwitsa mayina ayiyi. Sindikufuna kuyamba kumakamba kuti kodi zimenezi zalakwitsa mayinazi kapena mwina ndi zimene zikutionetsera kuti mchaka cha 2025 izakhala bwanji. Kodi mchaka cha 2025 mwina make zichadagwirizana makosana awiri zija mwina make kapena ndikuyenda moteromo. Zimenezi mundilole ndidzakambe ulendo wina. Lero lino mangochita chidwi ndi misonkhano imene ikuchitika kumakambirana zokhuza kuchepetsa mphamvu choncho, kumakambirana zoti padzikhala kusiyana pakati pa nthambi ya boma komanso iyo zokambira zosiyanasiyana. Ndimamuuza na magetsi wangayo kuti mukumva anamaga mabwana atu akumana akambirana mutipo chani ndi pamene amati Bwande mwakhala ndi nthawi awuzani mabwanawo zokambirana ndi zatopetsa kwathu kuno. Kuli zimapepala zambirimbiri zimene zalembedwa kalekale koma oyenera kuzigwiritsa ntchito samaziona nkuziona komwe. Mapeto ake amakasonkhananso m'mahotela akuluakulu kukwera vimagamoto vikulu vopuma kuononga mafuta nkhani kuononga mahalawansi ndalama zogonera m'mahotela kumakakhala pansi kumakambirana zinthu zimene zilipo kale zinalembedwa kale zikungofunika kutsatiridwa basi. Namagetsi wangayo amati ndikumbutse mabwana kuti m'masomphenya amu 2020 aja tinkakuwa kuti vision 2020 anaonamo kuti munali chiyani ndi ziti zimene zinakanika zimene anzathu pompa pa Luwanda apa anadzaphunzirapo ndi kukonza dziko la ulija zimene tikhoza tsopano kukwaniritsa nafenso kapena basi pepala ili fotseki likagwere tiye ndilunjike pa masomphenya a 2063 kenakanse idzafike nthawi ina ake nkuzati iyi kuti paja pali masomphenya a 2063 yeti tavundukulana amati chani nanga ndi chani chinakwaniritsidwa. Ndife dziko limene makonda zolembalemba zosankhana maudindo titere komanso titere koma kuti zinthuzo zichitike hayi ndithu nikisi. Ilipo nkhani imene idayambika kale amati mphamvu ku anthu papepala pokhatu koma za mphamvu ku anthuzo ata sizimachitikansoyi. Papepala akamakamba za masomphenya amene ali mu ntchito ya mphamvu ku anthu achimwene mukhoza kuombera m'manja inuyo koma kuti tiye ndikwaniritse zimenezo hayi ndithu. Tikusonkhana mukachipinda kena kukakambirana kuti kodi ndiye titani kuti zinthu ziyende bwino. Komatu izi zonse tikukambiranazi zidakambiranso kale m'mbuyomo. Namagetsi amati ndikumbutse kuti pajato ngakhale nkhani ya zachumayi kuti asankhidwa anthu ena ake nsalamangwe pa nkhani zachuma m'dziko muno nkhupekupe anamanyonyolo viwanthu vophunzira bwino vimaprofesala kuti zikhale pansi zione kuti kodi tingatani kuti tituluke mu mavuto athu azachuma amene tili nawowa. Chuma chathu ichi chikuchitika dodolidochi kuti chingakwere bwanji. Gulu la anthu adasankhidwa inu muzikhala nthawi yozukuta zonse zoyenera. Ife kuno kumudzi daombera m'manja kuti indeka nkhani tsiku mameneyo mwina make chuma chathu ndikusunthako jamani. Lero mukhoza kuwa mphwayi inuyo kumamva kuti nkhani ili unathira pomwe paja posankhana paja kenaka loko kumana anthu sanayambe pakumana ayi. Pano nthawi yoti anthu akhalire pa maudindo ndiye kupita kumarechereche koma palibepo china chilichonse chachilendo chimene chachitika mpakana pano. Zoyenera kuchitika kuno timazidziwa koma ayi ndithu timasankha kuchita zina zodabwitsa kwa basi. Lilipo pepala limene osalima adawuzidwa kuti tafufuzani kodi tingatani kuti tikhale anthu athu ogwira ntchito olimbikira komanso osangalala. Anathamangadi kulembalemba koma mpakana pano amwene kuti olokwiranizana kuti ambwana apapa tiye ntione tichotse ichi apa tiye ntonjezere izi ngati mmene zimachitikira ndi kusukulu muja. Ayi ndithu kuti ulendo wina mtsogolomu ndikudziwa kuti idzakhalaponso ntchito yonga yomweyi. Tikufufuza za mmene tingawapangira anthu athu ogwira ntchito kukhala anthu olimbikira. Lero lino kuchitika misonkhano yokonzanso zina mwa mfundo zimene timagwiritsa ntchito kuyendetsa chinthuchi koma ndife anthu osokonekera kwambiri chifukwa palibepo chachilendo. Mapepala alipo kale tingobwereranso tione kuti kodi tinkati chani. Makosana pena nzeru mati nzako koma nzokuza ofunika kusamala. Obwante asala mkulatu ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Abwande kufuta kunyasalande sunga mvetse